Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi la salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi amin amma ba'd. Ikhwani juga pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun Anda berada. Puji syukur alhamdulillahi rabbil alamin, kita masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita masih diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga sampai detik saat ini kita masih mampu untuk menjalankan kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebuah kenikmatan yang luar biasa. Sholawat beserta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita senantiasa mendapatkan syafaatnya dan kita bahagia dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pada kesempatan kali ini kami akan menyampaikan tentang kemuliaan, keutamaan bagaimana kita bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sholawat yang sering kita haturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud mahabbah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah kemuliaan yang mana sebagaimana keutamaan daripada membaca solawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana bersolawat ini berbeda dengan perintah-perintah yang lainnya. Bersolawat berbeda dengan puasa, bersolawat berbeda dengan perintah zakat, bersolawat berbeda dengan perintah untuk kita menunaikan ibadah sholat 5 waktu. Kenapa berbeda? Karena ketika Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan daripada sholat, zakat dan lain sebagainya, Allah tidak memberikan contoh terlebih dahulu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala bersolawat pada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada baginda Rasulullah, kemudian Allah Subhanahu wa taala perintahkan, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Allah perintahkan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu pentingnya kita bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun keutamaan di dalam bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asra. Barang siapa yang bersolawat kepadaku satu kali saja, maka Allah Subhanahu wa taala akan balas 10 kali solawat. Coba kita bayangkan, kita bersolawat kepada baginda Rasul satu kali saja, maka Allah Subhanahu wa taala balas dengan 10 kebaikan. Kemudian para sahabat bertanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'du sahabati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu asra. Tuh Kanjeng Nabi Muhammad, Allah memberikan kemuliaan 10 pahala salawat. Liman shalla alaika marratan wahidatan, bagi orang yang mau membaca salawat hanya satu kali saja. Hal dzalika liman kana hadiral qalbi ya Rasulullah. Apakah 10 kemuliaan membaca sholawat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi siapapun yang mau membaca sholawat satu kali saja itu, hal dzalika liman kana hadiral qalbi ya Rasulullah. Apakah bagi mereka yang tatkala membaca sholawat dalam keadaan hadiral qalbi, menghadirkan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah orang yang mendapatkan 10 kali sholawat itu, kemuliaan 10 pahala sholawat dari Allah Subhanahu wa ta'ala itu hanya terkhusus bagi orang yang mampu atau mau membaca sholawat dan ketika bersolawat menghadirkan baginda Rasulullah dalam hatinya? Kemudian dijawab oleh Rasulullah, qala lah, tidak. Bal huwa likulli musallin alayya ghafilin. Akan tetapi 10 kali pahala sholawat itu akan diberikan bagi siapapun yang mau membaca sholawat kepadaku, walaupun dalam keadaan ghafil, walaupun dalam keadaan lalai, tetap mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. 10 pahala sholawat bagi siapapun yang mau bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tidak hanya itu saja ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagi siapapun orang yang mau membaca salawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu wa yu'tihillahu amsalal jibal. Allah akan memberikan pahala sebesar gunung. Bagi siapa? Bagi orang yang mau membaca salawat. Wal malaikatu nad'u lahu wa nastaghfiru lahu, dan Allah akan perintahkan kepada para malaikatnya, dan para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa nastaghfiru lahu, dan akan memohonkan ampunan kepada mereka yang mau membaca sholawat kepada baginda Rasulullah walaupun dalam keadaan ghafil, walaupun keadaan lalai. Lisan baca sholawat, hati tidak menghadirkan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetap mendapat kemuliaan. Allah beri kemuliaan 10 pahala sholawat. Allah berikan pahala sebesar gunung. Allah perintahkan kepada para malaikatnya untuk berdoa dan memohonkan ampun kepada siapapun yang mau membaca sholawat walaupun dalam keadaan ghafil. Subhanallah, luar biasa keutamaan membaca sholawat. Ikhwani juga pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itu ketika membaca sholawat dalam keadaan ghafil. Lantas bagaimana ketika kita bersolawat kepada baginda Rasulullah, dan ketika bersolawat kita menghadirkan dalam hati kita mahabbah kepada baginda Rasulullah,
Kita hadirkan Kanjeng Nabi dalam hati kita. Lisan baca sholawat, hati kita menghadirkan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma idza kana hadiral qalbi waqta sholati alayya fala yu'lamu qadru dzalika illa Allah taala. Maka adapun orang yang membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ketika membaca sholawat itu menghadirkan Kanjeng Nabi dalam hatinya, lisannya baca sholawat, hatinya hadirkan Kanjeng Nabi. Baca sholawat dengan khusyuk, dengan adab, menghadirkan baginda Rasulullah. Lantas apa yang akan diberikan, kemuliaan apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka fala yu'lamu qadru dzalika illallah taala. Maka kemuliaan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala fala yu'lamu qadru dzalika, tidak ada yang mengetahui seberapa besar kemuliaan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala illallah taala, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, juga pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu kemuliaannya, begitu indahnya ketika kita bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi besok kebanyakan manusia yang akan masuk dalam jannah surganya Allah Subhanahu wa taala akan dikumpulkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang banyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hiasilah hidup kita dengan selalu bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar apa? Agar kita mendapatkan kemuliaan, agar kita mendapatkan syafaat, dan kita diakui menjadi umat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sedikit yang dapat kami sampaikan bermanfaat bagi kita semuanya. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.